En las profundidades más oscuras del océano vive el calamar gigante. Este monstruo marino puede alcanzar los 13 metros de largo. Sí, es más grande que un autobús escolar. Este calamar tiene tentáculos tan largos que podría envolver a una persona completamente. Y tiene ojos más grandes que los de cualquier otro animal en la Tierra. Imagina encontrar uno de estos en las profundidades. Y lo más loco es que todavía no sabemos mucho sobre ellos. Son uno de los animales más misteriosos del planeta. ¿Te sorprendió? Si te fascinó este calamar gigante, dale like y suscríbete para más criaturas increíbles.